Dèní dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Luka 7 tut 11 ciq kèní 17 ciq vdòng taq kèní íe. Wemèpvng kadv́ngte màlé dvgvp Yesu nø Nain tǿò we tiq mvrìng svng gùngá mì ang coqcv́nrì nvng vsvng luksukrìí gø ang mèpvng cà nòe. Mvrìng gùngchit yv́ng ang tuq ráì dvgvp mèmà tiq mèò angcè lòngzà tiq gǿ shì vnvng baqvtna we vhú mòe. Mèmà mè mèpvngpvng mvrìng cèrì gǿ mvmè cv̀ne. Vkàngpèí mèmà mè svng yv̀ng bǿà chv̀ng ang svng mvré lúngà nø mèngø̀ nì a lòe. Yesu tvpdi ráì nø chaq svng zù mò nìnø vnvng baqò rì ripma mì. Wekvt angí gùchvngré pèá ngàí v̄l lvtnøng èkùngshì a lòe. Wekvt shì pè nø kùngshì nø kàshø̀n lúngì. Wekvt Yesuí ang mè svng tvlèòe. Vsvng shvngbe nø dvdvm vtiq we nvng shvreá mì nø gvray ngùr dvgùng shvringò sórí nøngmaq dvhø̀ taq ring we kàdvtutshú tiq gǿ bung lúngì. Gvrayí nø ang bàshàrì svng ètin daqshà wae. Shv̀ngkà yalòng nø Yuda rvgaq múngkup taq gø gùrhumhum rvgaq shvngbe svng gø dvshvng bǿà. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n myøng we taq dèní tá lú nì we mòngkà nø Yesu Kristu nvng ang coqcv́nrì Nain mvrìng svng di dvgvp mèmà mèò angcè tiq gǿ shì yv́ng kèní bv̀n yv̀ngì we tvrà íe. Vsvngrì nø wá dù lòng mvwàí wá màdù lòng wàì yv́ng kèní vléá mì mèpvng wa nøt tǿnshìlv́m vhú mìe. Gvrayò jó nònggùn í dvbv̀n yv̀ngà we mèmà mèò angcè pè lamí nìnø weshvra taq nànvngà lvǿngà kvt nø kadø lvwáshàì nì wa nø dvdv̀mshìlv́m v̄le. Dvcøp mvdóngshìlv́m rvtø̀ gvrayí ni la èzí nìgø kadø lvwáshàì nì dvdv̀mì nø ang mvtú lá dvzaqshàì. Ngà mvshø̀ng rvtø̀í ngà rvt vmè svng nøt dvshá dvzv́r mvdaq wa nø nøt pv́n vshvt ràe. Angpè angmè mvvl rì dvpvt nø vdè shvnvng yv́ng vl rì svng rvlē shvlae. Wervt nø nøngmaq zúnshàì we nìlā taq shvlá we bv̀nlì rì tété wá dvzaqshàí wvng nø nònggùn zi mvyønge. Gvray mòngkà taq shìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvl lòng laq tuq daq.